Intare umwami w'ishyamba yarwaje umwana, nuko ituma izindi nyamaswa zose ngo zize zirebe umuti wavura uwo mwana. Hagati aho ariko ikinyogote kikaba cyari gifitanye amakimbirane n'urukwavu. Nuko inyamaswa zose zikigera mu nama, ikinyogote gisaba ijambo kiti: "Mwami, umbabarire kuba nari natindanye ubutumwa. Nari nategereje ko urukwavu hari icyo rwabivugaho. None reka mbyivugire. Umuti wavura uwo mwana ufata amaraso y'urukwavu, ayo niyo yavura uwo mwana. Murakoze mwami." Muri ako kanya urukwavu narwo ruba rwatse ijambo ruti: "Mu by'ukuri koko mwami, umuti batubwiye turi kumwe, ariko hari akantu kamwe k'ingenzi yibagiweho, kandi katariho ntabwo uwo muti wakora. Batubwiye ko ufata ubwonko bw'ikinyogote ukavanga ukasukaho n'uturaso twanjye dukeya." Muri ako kanya umwami nawe ati: "Ariko abarinzi banjye bamaze iki? Nta matwi mugira, mufatirane umwana wanjye atarahuhuka." Mu kanya nk'ako guhumbya, ikinyogote bagisatuye umutwe bagikuramo bwa bwonko, bafata n'urukwavu barukomeretsaho gatoya, bafata uturaso twarwo batujojobereza kuri bwa bwonko, umwana w'umwami baraduhuye. Gusa nyine umwana w'umwami yaje gupfa, kuko mu by'ukuri uriya ntiwari umuti, ahubwo zari inzangano ziri hagati y'urukwavu n'ikinyogote. Isomo dukuyemo: ntukifurize mugenzi wawe inabi.